Ende sian si Daud, tuho doau jauh-jauh ali Adonai partano batuaku, unang saisip ho manudaliau, asaunang au, molotung lau sip ho manudaliau, doson halak akan manuruk tanoman. Saya tangiun ma suara ni somba-sombaku, molo manganggui au tuho, molo hupa hewang tangaku tu pilot ni haba diaunmu. Unang tungsara tau, rap dohot aka parjahat, dohot aka silaun hajahaton, aka parhata lesem tudonganna, hape hajahaton do di bagasan kohan nasida. Sai baloh son tu nasida hobak tu pambainan nasida, dohot tu hina jahat ni pangalao nasida, hobak tu pagulao ni tangan nasida, balos hon tu nasida, tu bolhon tu nasida, pabainan nasidai. Ay dampak dulina mga tusi aka jadi-jadian ni Adonai manang pagulaon ni tangan na. Lohaon na manasida sogot jaladang be paulion na nasida. Pinuji ma Adonai ay nunga ditangyon suara ni somba-sombaki. Adonai do pagogoku dohot lobu-lobuku maghoposan tu ibana do rohaku. Jadi dapotan pangarupion hau asa magolop-olop marohaku jala pujion ni endeku maibana. Adonai do pagogo nasida jala paktano batoan ni aka hatuau ni Mesias na do ibana. Sai tupahi ma bangso mi jala pasu-pasu bangso na ini ainat mi sai parmahani jala usungi ma nasida go di saleleng-leleng na.